Let's practice listening to this uraga in Garifuna so you can get used to it. Ahora vamos a practicar escuchando esta uraga en Garifuna para que vayas acostumbrando a tu oído. Luguati abada, itara lianti, nyun hanyanti rahunyu haluagu, tamunyegen haba adimureha, ligia hasigiran, urua eyerinyo, avaliro uruwe, avaliro asuruhati fen, avaliro afarahati bagasu, ligiati terengu kosi, danle hamuga namariedu, busuetina hamuga namariedu, luma liro uruwe, aba hehereha, terengato iranaguay, nabusueru lu namariedu, luma liro asuruhati fein, ehereha meme hagia, terengati ibugañon, nabusieru namariedu, luma liro afarhati bagasu, lu hamuga negi ui, aba hawegu ehereha. Now let's see the translation from the conversation in Garifuna in English subtitles. Ahora apreciemos la traducción del Garifuna al español con subtítulos en español. Luguati abada, itara lianti, nyun hanyanti rahunyu haluagu, tamunyegen haba adimureha, ligia hasigiran, urua eyerinyo, avaliro uruwe, avaliro asuruhati fen, avaliro afarahati bagasu, ligiati terengu kosi, danle hamuga namariedu, busuetina hamuga namariedu, luma liro uruwe, aba hehereha, terengato iranaguay, nabusueru lu namariedu, luma liro asuruhati fein, ehereha meme hagia, terengati ibugañon, nabusieru namariedu, luma liro afarhati bagasu, lu hamuga negi, nega ya ui, aba hawegu ehereha. Now let's see the translation from the conversation in Garifuna into Spanish subtitles. Ahora apreciemos la conversación en Garifuna con subtítulos en español. Luguati abada, itara lianti, nyun hanyanti rahunyu haluagu, tamunyegen haba adimureha, ligia hasigiran, urua eyerinyo, avaliro uruwe, avaliro asuruhati fen, avaliro afarahati bagasu, ligiati terengu kosi, danle hamuga namariedu, busuetina hamuga namariedu, luma liro uruwe, aba hehereha, terengato iranaguay, nabusueru lu namariedu, luma liro asuruhati fein, ehereha meme hagia, terengati ibugañon, nabusieru namariedu, luma liro afarhati bagasu, lu hamuga negi nega ya ui, aba hawegu ehereha. Subscribe, like, and share. Suscríbete, dale like y comparte. Donate to this project by scanning this code from Cash App. Also, if you don't have Cash App, we take PayPal. We also have a learning tool called the Garifuna Language Workbook, which is available on Amazon. Look it up under Garifuna Language Workbook.